Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Ohin ita iha Gruta Nossa Senhora das Graças, Bidau Tokobaru, Parókia Becora. Ita-nia aprezentasaun ba dala ida-ne'e, ita reflete kona-ba Jesus nia liafuan ne'ebé dehan: Ha'u mai lori ahi mai mundu rai-klaran. Ita foti hosi Evanjellu São Lucas kapítulu 12, versíkulu 49 to'o 53. Hanesan baibain, ita lee hamutuk, hafoin halo reflesaun hamutuk. Iha tempu ne'ebá, Jesus lia tun ba eskolante sira: Ha'u lori ahi mai mundu rai-klaran. Ha'u lakohi buat seluk. Ha'u hakarak de'it atu ahi ne'e han duni. Ha'u sei hein hela atu simu batizmu ida. To'o oras atu simu batizmu ne'e, ha'u laran susar tebetebes. Imi hanoin katak ha'u mai fó dame ba mundu rai-klaran? Lae. Ha'u dehan kedas ba imi katak lae. Basá, hori ohin ba oin, ema na'in-lima sei haketak malu iha uma laran. Na'in-tolu hasoru na'in-rua. Na'in-rua hasoru na'in-tolu. Aman sei haketak malu ho nia oan-mane. Oan-mane sei haketak malu ho nia aman. Inan sei haketak malu ho nia oan-feto. Oan-feto sei haketak malu ho nia inan. Banin sei haketak malu ho feto-foun. Feto-foun sei haketak malu ho banin-feto. Maluk sira, Evanjellu ba ita foin rona daudauk. Ita sente Jesus ko'alia buat ruma ne'ebé baibain Jesus la ko'alia. Baibain Jesus huu iis fó dame ba eskolante sira. Simu Espíritu Santu bá, simu dame bá. Maibé ohin Jesus ko'alia kontráriu. Ha'u mai mundu rai-klaran, la'ós atu lori dame. Ha'u lori ahi mai mundu rai-klaran. Maluk sira, liafuan ida-ne'e atu dehan mai ita katak Jesus lori Espíritu Santu. Jesus lori Espíritu ne'ebé hakarak atu transforma mundu. Ne'ebé ohin ita rona, além de Jesus dehan katak, imi hanoin katak ha'u mai lori dame. Lae, ha'u la mai lori dame, maibé ha'u mai atu lori lia-sobu malu nian. Iha uma laran ida na'in-lima kontra malu. Atu dehan saida, maluk sira? Atu dehan katak Jesus konvida ita hotu-hotu atu radikál iha segimentu, iha tuir Jesus. Ko'alia kona-ba tuir Jesus, sai Jesus nia eskolante, sai kristaun, Kristu ninia ema. La'ós naran-naran de'it, maibé pelo contrário. Sai Jesus nia eskolante, sai kristaun. Sai ema ne'ebé brani deside buat ruma. Forte iha prinsípiu. Oan-feto ne'ebé hakarak tuir Jesus, brani kontra apá, brani kontra amá. Oan-mane ne'ebé hakarak tuir Jesus, brani kontra apá, brani kontra amá. Ne'ebé Jesus dehan katak iha uma laran ida, ema na'in-lima sei lia la tuir malu, sira sei xoke malu. Tanba iha balu ne'ebé sei sai kristaun di'ak, rona Jesus nia lian moris tuir. Maibé pelo contrário, nia haree nia oan sira la moris tuir vida sarani ou vida kristaun. Misa la preokupa ida, reza la preokupa ida, tolok tun, tolok sa'e, babar tun, babar sa'e, problema tun, problema sa'e. Entaun, apá ne'ebé fiar metin, konfia metin iha Jesus Kristu, nia funu hasoru oan sira-nia hahalok ida-ne'e. Sira iha uma laran, sira la han malu, dalan la ida, tanba inan-aman ezije. Lae, ita-nia dalan mak ida-ne'e, buat ne'ebé imi halo la tuir Maromak nia hakarak. Jesus nia hakarak mak ida-ne'e. Jesus hakarak atu ita-nia mentalidade, mentalidade ne'ebé konstrutivu, reforma, transforma mundu. Maluk sira, wainhira ita la iha esperiénsia ne'ebé iha ligasaun ho Jesus nia liafuan ne'e, ita susar atu bele komprende Jesus nia liafuan ne'e. Hanesan fali Jesus nia prezensa iha mundu ne'e, atu sobu apá ho amá sira, atu sobu oan-feto ho inan, atu sobu oan-mane ho aman, atu sobu feto-foun ho bani-feto. Tebes duni Jesus mai atu sobu hanesan ne'e? Lae. Atu tulun ita bele komprende uitoan, ita haree dala ruma oan-feto sira kontra inan-aman. Oan-mane sira kontra inan-aman. Kuandu mane balu gosta feto-oan balu, maibé inan-aman la aseita atu simu feto ne'e hanesan feto-foun. Ou kuandu feto ne'e gosta loos mane ida, maibé inan-aman lakohi aseita mane ne'e hanesan mane-foun. Ita rona dala barak. Rona dala ruma mane ruma tara an. Mane ruma halai lakon hosi uma. Ou oan-feto ruma ne'ebé sai hosi uma la hatene ba ne'ebé. Ikus mai deskobre katak feto ne'e halai ho nia namoradu. Tan de'it ba inan-aman la aseita atu nia kaben ho mane ne'e. Entaun nia prontu lia la tuir malu, halai sai hosi uma, halai sai hosi inan-aman, tan de'it ba mane ida-ne'e. Ho ida-ne'e ita bele komprende uitoan katak, kuandu feto ida nia fuan metin ba mane ida, laran metin ba mane ida, konfia ninia vida ba mane ida, nia brani kontra ninia inan-aman. Tanba nia hili katak mane ida-ne'e mak di'ak liu ba nia atu forma família ho nia. Nune'e mós ita-nia vida. Ema ne'ebé fiar iha Jesus Kristu, fiar radikál, fiar ne'ebé forte. Nia brani atu kontra sé de'it ne'ebé la hatán atu nia manifesta ninia fiar. Maluk sira, dala ruma ita rona, iha uma laran ida, iha de'it maun ida ho alin ida, ou maun ida ho biin ida, sira na'in-rua mesak iha uma laran. Inan-aman ema simples, ema pobre, ema kiak. Maibé kuandu oan-mane ne'e hakarak tama semináriu, nia la preokupa ho inan-aman iha osan ka la iha osan. Maibé nia hakarak beibeik bá semináriu. Kuandu nia la bá semináriu, kuandu nia la tuir ninia vokasaun ne'ebé metin iha nia fuan, ikus mai nia iha uma la haksolok ho ninia apá ho nia amá. Nia kontra nia apá ho nia amá. Nia kontra nia apá ho nia amá tanba saida? Nia kontra nia apá ho nia amá tanba nia laran metin, nia hakarak tebetebes tuir Jesus Kristu. Maibé ikus mai nia la konsege realiza nia mehi ida-ne'e. Tanba ne'e maluk sira, ho ida-ne'e, ho ita-nia esperiénsia ida-ne'e tulun netik ita atu hatene katak Jesus mai atu dehan katak ema ne'ebé hakarak tuir nia, ema ne'ebé hakarak sai ninia eskolante, ema ne'ebé tenke ser forte, brani halo renunsiasaun, brani husik ninia família. Ne'ebé iha fatin ruma ne'ebé Jesus dehan: Ema ne'ebé hakarak tuir ha'u, nia heo ain nia an rasik, husik nia aman ho inan, nia maun-alin sira, simu nia krús loroloron nian hodi la'o tuir ha'u. Basá, ema ne'ebé hakarak soe nia moris, nia tenke ser lakon moris ne'e iha mundu ida-ne'e, atu nia bele manán fali moris ne'e iha ha'u-nia reinu. Maibé ema ne'ebé hakarak atu manán ksolok, gozu iha mundu ida-ne'e, lakohi liga ha'u, ikus mai nia sei lakon ninia moris ne'e iha ha'u-nia reinu. Maluk sira, ida-ne'e mak radikalizmu do seguimento de Deus. Hakarak ka lakohi Jesus Kristu, ema ne'ebé kontra ema boot sira, ema ne'ebé kontra ema matenek sira, ema lei-na'in sira. Tan de'it ba Espíritu ne'ebé nia dehan ne'e: Ha'u hakarak tebes atu ahi ne'e lakan lalais. Katak nia hakarak tebetebes atu ema hotu-hotu nakonu ho ninia espíritu, brani atu husik inan-aman, husik buat hotu, tan de'it ba Jesus Kristu. Ne'ebé hili ona Jesus Kristu, Jesus Kristu mak boot liu hotu, importante liu hotu, fó prioridade ba nia, tau sira seluk iha kotuk. Ida-ne'e maka Jesus nia konvite mai ita hotu, mai ita ida-idak. Maluk sira, Jesus Kristu nia liafuan kona-ba radikalizmu do seguimento, nia dehan: Ha'u hein hela atu simu batizmu ida. Maibé wainhira atu simu batizmu ne'e, ha'u-nia laran susar tebetebes. Maluk sira, liafuan ida-ne'e refere ba Jesus nia agonia, Jesus nia orasaun iha To'os Oliveiras nian. Batizmu mak ida-ne'e. Batizmu katak Jesus nia raan nakfakar. Batizmu raan ne'e nian. Batizmu hatudu ninia kumprimentu, nia obediénsia atu tuir Maromak nia vontade, tuir Maromak nia planu. Batizmu ne'ebé Jesus simu, batizmu ne'e dalan atu lori nia kumpre to'o mate iha krús. Nia dehan: Wainhira ha'u simu batizmu ne'e, ha'u-nia laran susar tebetebes. Maluk sira, ita sei hanoin. Wainhira Jesus to'o iha tempu ikus molok ema kaer nia, Jesus hasees an, haketak an husi eskolante sira ba reza mes-mesak iha To'os Oliveiras nian. Iha ne'ebá Jesus laran susar. Laran susar hodi dehan, hakilar ba Aman Maromak, halo petisaun: Aman, se bele karik foti tiha kalis ne'e hosi ha'u. Maibé ha'u la husu ha'u-nia vontade, la husu ha'u-nia hakarak rasik. Se Ita-Boot hakarak atu ha'u tenke ser hemu kalis ne'e, ha'u-nia raan tenke ser nakfakar ba kalis ida-ne'e, hakbiit ha'u atu ha'u bele simu didi'ak to'o rohan. Wainhira nia reza, nia fila ba eskolante na'in-tolu ne'ebé nia bolu: Pedro, Tiago ho João. Sira na'in-tolu ne'ebé la komprende buat ida, la komprende sira-nia mestre ninia misaun atu kumpre daudaun, atu realiza daudaun. Jesus laran susar, maibé sira toba. Ida-ne'e aumenta Jesus nia laran susar atu kumpre misaun ida-ne'e. Eskolante sira mós la tuir dalan ida-ne'e ida. Jesus la'o mesak. Tanba sira la komprende, la prontu atu aseita ida-ne'e. Tanba ne'e ita sei hanoin mós, kuandu ema mai kaer Jesus, Pedro losu nia surik, saber tiha liurai ninia atan ninia tilun. Hatudu katak, ha'u-nia mestre ó atu mai kaer? Lae. Entaun, hasoru violénsia ho violénsia, hasoru krime ho krime. Nia hakarak defende mestre, defende Jesus ho oho ema. Maibé Jesus dehan lae. Kaer surik ko'a ema nia tilun, kaer surik oho ema, ne'e la'ós ha'u-nia krús, la'ós ha'u-nia batizmu. Ha'u-nia batizmu mak halo di'ak to'o remata. Ida-ne'e fó ezemplu boot mai ita. Tanba ne'e maluk sira, keta haluha. Jesus ninia terus mak salva ita. Jesus nia krús mak salva ita. Jesus nia sakrifísiu mak salva ita. Jesus nia mate mak salva ita. Tanba ne'e, dala barak ita haree apostoladu orasaun sira, ema ne'ebé brani. Apostoladu orasaun barak, ferik sira barak ne'ebé fila ba uma, katuas murmura, ko'alia barbarak, barbarak, tanba ferik sempre mai igreja, mai igreja, mai igreja. Ou oan sira ne'ebé mai igreja, servisu, tulun na'i-lulik sira, halo buat lubuk ida, ba sarani barak, dala ruma fila ba inan-aman murmura. Sira-ne'e hotu sinál katak ema ne'ebé entrega an hodi sai Jesus nia eskolante, ema ne'e hakarak ka lakohi, iha uma laran tenke ser xoke. Maluk sira, ezemplu oan ida kona-ba joven ida ne'ebé agora dosente ona, Same oan ida. Ida oan ne'e, kuandu nia sei ki'ikoan, sira hela iha merkadu. Ninia inan lakohi fó nia sai husi uma. Nia inan sempre hakarak nia ajuda ninia inan ho ninia feto nia alin sira. Entaun, kuandu nia mai igreja, nia inan murmura beibeik: "Ó bá igreja, bá igreja, bá halo saida? Ó amu ka?" Maibé labarik ne'e mai nafatin, mai nafatin, mai nafatin. To'o tempu ida ne'ebé nia halo kompromisu, nia halo mós. simu mós sakramentu krizma. Iha momentu ne'ebá, nia hatais nia túnika. I ha'u iha tempu ne'ebá hanesan vigáriu parokiál Same, ha'u bá tuir nia serimónia iha ninia uma. Hahú iha ida-ne'e, ninia inan komesa komprende ona, hodi husik labarik ne'e livre, i agora nia vida transformada. Nia sai ema foun ne'ebé nakonu ho Jesus nia prezensa, Jesus transforma nia. Tanba ne'e maluk sira, mai ita hamutuk ho Jesus kontra buat ne'ebé terik netik dalan atu lori ita ba Jesus Kristu.